Статистика кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн хӗрарӑмсем арҫынсенчен ытларах пурӑнаҫҫӗ. Уйрӑмлӑх вӑтамран 12 ҫулпа танлашать. Арҫынсен ӗмӗрне вӑрӑмлатма пулӑшас ыйтусене паян специалистсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ытларах чухне арҫынсем урологи чирӗпе аптӑраҫҫӗ. Паян вӑл 40 ҫултан иртнӗ кашни тӑваттӑмӗш арҫынна канӑҫ памасть. Вӑхӑтра тухтӑр патне пулӑшу ыйтма кайманни те йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратать. Ҫавна май республикӑри арҫынсен сывлӑхне упрама, вӗсен пурнӑҫ тӑрӑшшӗне ӳстерме ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Асӑннӑ проект темиҫе тапхӑрпа ӗҫлет. Чир-чӗре тупса палӑртма, унтан ӑна сиплеме, каярах вӑл шала ан кайтӑр тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗ пурнӑҫламалла. Хальлӗхе вӑл ҫитес икӗ ҫуллӑх. Кун пек программа паянхи кун тӗлне Раҫҫейри 19 регионта пур. Анчах та медицина пур ыйтӑва та татса параймасть. Ӗмӗрӗ те сывлӑхӗ епле пуласси ҫынран хӑйӗнчен нумай килет. Ҫавӑнпа та арҫынсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ.